Ya, ha'u-nia, ha'u hatete katak kuandu halo proklamasaun independénsia ne'e husi ita-nia líder sira tempu ne'ebá, ha'u mós foin tinan 10, ne'e, ha'u akompaña uitoan, mas atu hatene detalladu kona-ba ida-ne'e, ha'u só hatene ikus mai husi literatura sira ne'ebé ita lee, istória sira ne'ebé mak ita rona, ita lee. Portantu, ita hotu hatene katak loron ida 28 de novembro de 1975 ne'e, loron importante ida ba ita-nia rain tanba iha altura ida ne'ebá timoroan lubuk ida, maioria jovens, ho aten-brani tebes sira foti desizaun ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia rain. Sira proklama independénsia Timor-Leste nian unilateralmente, ita dehan unilateralmente tanba la iha eleisaun ida atu hili partidu ida para hodi ukun, sei ka ko'alia kona-ba ida-ne'e, iha situasaun ida ne'ebé difisil tebes, ita hotu hatene katak iha tempu ida ne'ebá militár Indonézia hahú ona invade ita-nia rain, komesa tama ona iha ita-nia fronteiras, até tama liu mai tan ona to'o iha Bobonaro sira-ne'e, entaun sira lubuk ida ne'ebá iha altura ida ne'ebá ne'ebé hamriik iha oin ne'e, hodi ko'alia kona-ba liafuan ida ukun rasik an ba ita-nia povu, ba ita-nia komunidade. Foti desizaun importante ida atu proklama independénsia ne'e ho intensaun ida. Katak sira hatene militár Indonézia sei invade ita-nia rain, maibé sira hakarak atu fó sai ba mundu katak Indonézia invade nasaun ida, ne'ebé mak ita agora ita bolu nafatin Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Kuandu ita hotu prosesu ne'e naruk tebes, ita hatene katak proklamasaun ida-ne'e nia intensaun, nia esénsia loos ne'e maka ne'e. Entaun, liu de'it loron rua hira, 28 liu dia 7, Indonézia invade, militár Indonézia invade ita-nia rain, ne'e? Entaun, pratikamente ita la iha governu ida, transforma tiha ona ba luta ida, lideradu husi sira lubuk ida, lidera ita-nia funu ida-ne'e atu hasoru invazór militár Indonézia tempu ida-ne'ebá. Entaun, durante tinan tolu ka haat ne'ebé mak luta maka'as, sira hodi komunidade ba ai-laran, halo konsiensializasaun. Husi nafatin ita-nia grupu sira-ne'e, ita-nia líderes foin-sa'e lubuk ida iha altura ida-ne'ebá. Portantu, ha'u hanoin 28 de novembro 75 ba ita data importante ida, ida ne'ebé proklamasaun unilaterál ne'e hahú, hanorin ba povu, hodi povu ba ai-laran, atu reziste para ita bele to'o ohin loron, liuhusi prosesu ida naruk tebes, hanoin ita tenke agradese ba ita-nia líder sira-ne'e. Mezmu ke ho sofrimentu ida boot tebes, ikus mai ita hetan independénsia, mas se altura ida-ne'ebá mak sira lubuk ida ne'e la brani atu foti desizaun ruma, karik ohin loron ita labele sai rai ne'ebé independente. Klaru katak la'ós de'it proklamasaun ida-ne'ebá mak desizivu tebes ba ita ukun an, tanba ita iha prosesu naruk ida ne'ebé mak toma ida-ne'e, depois ita sei tama ba referendu, i depois ita sei iha UNTAET tempu mai, prepara ita, ita sei foin ba eleisaun demokrátika ida ba primeiru kedas ona. Entaun prosesu naruk ida ne'ebé maka ha'u hanoin ita kontente ba ita bele sai rai independente tuir proklamasaun unilaterál ne'e. Maibé mós ita mós triste tanba sira lubuk ida mós la iha hotu ona, ita mesak. I ba ita, ha'u hanoin importante liu ita atu valoriza ita-nia líder lubuk ida ne'ebé mak agora ohin loron barak mak mate ona, sira fó sira-nia vida ba rai ida-ne'e. I mós ita atu hatete katak balu ne'ebé mak agora sobreviventes balu sei iha, sira tenke kontinua nafatin ho espíritu ida-ne'e atu fó mai jerasaun ida ita-nian ne'e, ou jerasaun ida foin-sa'e atu futura jerasaun. Tan katak independénsia ne'e la'ós prenda ida iha bandeja, maibé iha ne'e sofrimentu naruk ida ne'ebé mak hodi to'o mai ita mai iha agora ne'ebé ita hetan ita-nia independénsia rasik. Portantu, ha'u-nia esperiénsia to'o mak ida-ne'e, ha'u hatene to'o istória, tanba altura ne'ebá mós tuir ona atividades lubuk boot ita akompaña, maibé detalladamente liu ita estuda liuhusi dokumentus istórikus ne'ebé ita iha, rona ita-nia líder sira-nia diskursus, sira-ne'e hotu mak fó ba ita koñesimentu ida di'ak liu kona-ba importánsia loron ida 28 de novembro 75 ne'e. Tanba depois ha'u mós bá tiha ai-laran tinan tolu ba haat, iha ai-laran. Bem, kuandu ita ko'alia kona-ba populasaun laterál ida tiha tinan 50 ba kotuk, kondisaun ida diferente. Portantu, até kontestu ida diferente liu. Pratikamente, iha ne'ebá sira halo tiha proklamasaun da independénsia, ho hanoin ida ohin dehan katak atu aviza ba mundu katak iha invazaun ida-ne'e, militár Indonézia invade nasaun ida. Maibé pratikamente ita la haree governasaun ida ne'ebé funsiona, ita-boot nia pergunta kona-ba justisa. Ho setór justisa ida hahú husi 75. Ita hatene katak iha 75 ita iha mós konstituisaun ida ne'ebé ita-nia líder sira altura ne'ebá halo. Maibé ita sá ko'alia la'ós karik valores ida ne'ebé maka altura ida ne'ebá ita-nia líder sira hahú ona kuda iha ita-nia leet katak tenke luta duni ba justisa ida. Maibé na prátika, ita foin mak hahú dezenvolve, harii ita-nia instituisoens ba justisa iha tempu ne'ebé maka pós-referendu. I depois UNTAET tama mai, faze ida be tranzitóriu ne'e, mak ita foin hahú halo sá maka harii ita-nia sistema justisa rasik, inklui mós harii ita-nia instituisaun, tribunais sira, mós ita hahú ona haree kona-ba atores judisiais sira ba hodi servisu, haree mós ba lei lubuk ida ne'ebé mak bele sai baze para depois justisa ne'e bele la'o. Portantu, ita atu temi karik dezenvolve setór justisa ne'e loloos ne'e, hahú iha UNTAET nia tempu. Ita hanoin iha regulamentu lubuk ida ne'ebé mak UNTAET hasai. Ha'u bele dehan katak ha'u kontente tanba ha'u halo parte desde kedas inísiu, iha kedas 2000, ha'u hahú ona servisu iha tempu UNTAET iha duni Ministériu Justisa iha tempu ida ne'ebá. Depois iha 2021, ha'u husik tiha tanba depois ha'u bá tuir eleisaun para ba Asembleia Konstituinte, i ha'u eleita ba membru Asembleia Konstituinte tempu ida ne'ebá. Maibé, ha'u-nia paixaun ba halo nu'usá maka atu bele kontribui to'o ba harii ita-nia tribunais sira, ita-nia setór importante ida-ne'e, hahú kedas iha 2000, kuandu ha'u hahú servisu iha UNTAET nia tempu, depois ha'u ba Asembleia Konstituinte. To'o ha'u fila fali mai halo parte governu i depois, prontu, to'o mai ohin loron tiha ne'e. Portantu, husi UNTAET nia tempu, Matebian Sires Vieira de Mello harii komisaun ida atu hahú instala tribunais sira. Altura ida ne'ebá sira aprova lei baze para atu harii, iha komisaun ida atu bele hahú instala tribunais sira, inklui rekruta juízes, prokuradores ou defensores públikus sira. Ha'u halo parte komisaun ida-ne'e, hanesan membru komisaun ida-ne'e. Membru ida maka agora daudaun ita-nia deputada Aniceto Guterres, ita-nia Matebian Amu Bispu Dom Basílio mak prezide komisaun ida-ne'e. Ha'u haree fila fali ba kotuk iha 2000, 2001. Ami lubuk ida hahú entrevista timoroan lubuk ida atu prepara ba independénsia, tanba kuandu ita restaura independénsia, se tribunais sira la iha, Estadu labele hamriik, tanba ita iha irin haat. Entaun, ami entrevista timoroan juristas lubuk ida, timoroan balu ne'ebé hotu iha Fakuldade Direitu, para hodi hetan sira na'in 10 resin ba juís, sira na'in 11 hanesan 11 ba prokuradór, i sira mós na'in lubuk ida ba sai defensores públikus, ne'e? Ida-ne'e inísiu halo nu'usá mak ita harii ita-nia setór justisa iha Timor-Leste. Altura ida ne'ebá kala to'o na'in 20 resin ida. Sérgio Vieira de Mello fó pose ba sira, antes de fó pose, semana rua sira bá halo treinamentu ida iha Darwin, fila mai fó pose ona. Portantu, ita hahú ho baze ida ne'ebé ita bele dehan katak frájil tebes. Tanba ita utiliza mak edifísiu sira ne'ebé mak uluk Indonézia husik hela ba ita. Tribunál haat ne'ebé mak funsiona to'o agora iha munisípiu sira mós ita sei uza nafatin hela edifísiu sira-ne'e. Lei lubuk ida mak ita-nia Parlamentu aprova, lei baze lubuk ida hodi harii tribunais sira, mai husi tempu UNTAET mós iha kedas, ne'e? Portantu, entaun ita setór ida ne'ebé ha'u hakarak hatete katak karik hahú tebes husi zero, ne'e? Ita kompara ho governu ne'ebé mak ita hanoin katak iha ona Indonézia tempu timoroan matenek liu boot, tribunál kuaze la iha liu. Ita haree fali ba kotuk, Indonézia nia tempu ita la iha nein juís ida. Indonézia la prepara nein juís timoroan ida. Indonézia mós la prepara nein prokuradór ida. Ha'u hatene ami-nia kolega ida de'it mak iha prokuradór ida, iha altura ne'ebá jaksa ida. Advogadus mak barak tanba ita la kestiona tanbasá, ita la pergunta tanbasá mak sira lakohi, maibé ida-ne'e mak realidade. Entaun, sira lubuk ida ne'ebé mak iha UNTAET tempu simu tomada de posse, liuhusi prosesu ida ne'ebé mak komisaun ida ne'ebé harii ho regulamentu UNTAET. Sira-ne'e mak hanesan primeiros atores judisiais, judisiais ne'ebé ita. I sira mós sei nafatin daudaun agora iha ne'e balu, ho tan aumenta tan lubuk ida ao longo destes últimos anos ne'ebé liuhusi Sentru Formasaun Judisiária, Jurídiku Judisiária ita forma tan lubuk ida. I atu hatete katak iha dezafius barak, maibé ita bele la kontente ho buat balu ne'ebé mak iha justisa la'o la loos, ita bele iha ita-nia opiniaun rasik nian, maibé ita tenke mós valoriza katak iha tempu sira-ne'e, iha timoroan lubuk ida ne'ebé mak hakarak mós kontribui ba setór importante ida-ne'e, i sira liuhusi difikuldades lubuk ida. To'o iha 2004, 2005, tanba desizoens tribunais sira-nian ho juízes, atores judisiais sira ne'ebé maka, atores judisiais ne'ebé la iha preparasaun di'ak. Entaun, governu iha altura ne'ebá dada fali sira ba kotuk, harii fali Sentru Formasaun Jurídika, haruka sira fila ba tuir fali formasaun durante tinan rua ho balu resin mak ida-ne'e. Portantu, ida-ne'e atu hatete katak harii tribunais iha Timor, prosesu ida demora uitoan, naruk uitoan. I to'o agora ita sei kontinua hasoru dezafius iha setór importante ida-ne'e. Bem, ha'u hanoin katak tuir loloos ne'e ha'u-nia hanoin rasik, ba ema hotu balu bele la opiniaun hanesan ha'u. Mas ha'u dehan katak ita-nia Estadu ladún fó prioridade tebes ba setór ida-ne'e. Se ita kompara ho ita-nia instituisaun Estadu sira seluk, por ezemplu, Prezidénsia da Repúblika ne'e ita lalika kestiona, Parlamentu ne'ebé mak ita haree katak deputadu sira tinan lima lima sira iha ne'ebá, sira halo polítika Parlamentu, governu ne'ebé maka iha meius barak tebes atu bele halo nu'usá ukun durante 23, 24 anos mai. Setór ida-ne'e, setór ida ne'ebé mak governasaun hotu-hotu ne'ebé la'o ona, partidu sira ne'ebé mak ukun durante tempu hira, hanoin katak ida-ne'e importante tebes, mas konkretamente, apoiu ida ne'ebé maka fó ba setór ida-ne'e ita bele dehan menus. Tanbasá maka, pergunta mak ida-ne'e de'it. Tanbasá mak durante 20 e tal anos, ita kontinua ho juízes na'in 34. Na'in-rua sai tiha ona, sai tiha ona, tanba sira la kontente ho sira-nia vida hanesan juís. Tanba Estadu la tau matan. Ita iha de'it mak na'in 31, mak agora iha. Ita iha prokuradór mós to'o agora ita iha 34 de'it. Ita defensores mós to'o agora 34 de'it. Foin daudaun ne'e mak ita foin aumenta tan juís estajiárius 13, 12, ida la liu tiha. Prokuradores sira na'in hitu, se ha'u la sala, ho defensores na'in haat. Se ita tetu ba tetu mai, entaun, durante 2002, ha'u la suru UNTAET tempu, 2002 to'o mai agora, ida-ne'e de'it mak ita hetan. Ao passo katak ita presiza atores judisiais sira-ne'e, i formasaun ba sira mós menus tebes. Rekrutamentu foun ba ita-nia atores judisiais sira-ne'e atu forma sira halo didi'ak, mezmu iha governu, primeiru governu kedas mai, harii sentru formasaun ida ne'ebá, iha kuartu governu halo sentru formasaun ne'e boot liután. Mas husi kintu governu mai to'o agora ne'e, sentru formasaun ne'e mak nafatin hela de'it ne'e. Edifísiu ida uluk ha'u reabilita ne'e mak nafatin hela de'it ne'e. Sala sira ne'e mak nafatin hela de'it ne'e. Leis ba setór justisa mós uluk to'o agora mak balu-balu. Iha balu Parlamentu fó atensaun. Karik jornalista sira bá atu peskiza, Parlamentu aprova lei hira ba justisa. durante tinan 20 ne'e. Ha'u hanoin menus, menus tebes. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba ha'u la'ós ko'alia mamuk. Kuandu ha'u servisu, pasu ne'ebé maka ha'u halo foufoun, halo diagnóstiku ida ba setór ne'e. Ha'u gasta semana tolu to'o fulan ida atu estuda dokumentus hotu, relatórius hotu ne'ebé maka durante ida-ne'e prodús desde ke iha governu anteriores, anteriores to'o mai iha ne'e. Ita halo kontaktus lubuk ida, ita hasoru ba duni distritu sira, hasoru malu autores judisiais sira, para ita bele prodús dokumentu ida ita bolu dehan uma justiça melhor. Ne'ebé mak sai para além de Planu Estratéjiku Setór Justisa ne'ebé mak aprova 2011 to'o mai agora, maibé na prátika, buat barak ne'ebé ke planu liulan, governu seidauk halo la'o. Entaun, ida-ne'e lamentasaun ne'ebé mak ita iha, loos ka lae. Husi planu estratéjiku ne'e dezenvolve mai to'o iha diagnóstiku ne'ebé mak ita halo, bazeia ba rezultadu sira ne'ebé maka tinan kotuk-kotuk sira governu sira halo, sosiedade sivíl nia hanoin, parte internasionál sira mós fó sira-nia hanoin barak, ita hamosu planus konkretus. Se iha planu estratéjiku ita la define klaru ida ne'ebé mak sai prioridade kurtu prazu, ida ne'ebé mak sai prioridade médiu prazu, ida ne'ebé mak sai prioridade longu prazu, ho dokumentu ida ne'ebé mak ami prodús ikus relatóriu diagnóstiku ne'e, iha ne'ebá ita klaru liután ona katak kurtu prazu, governu tenke halo ida-ne'e, parlamentu tenke halo ida-ne'e, médiu prazu tenke halo ida-ne'e, longu prazu tenke halo ida-ne'e. Mesak ha'u hatete ba ita-boot sira katak dokumentu bele furak tebes, mas kuandu implementasaun maka ita la sériu ba halo. Entaun ita lakon tan tempu, em vez de ita hahú halo nu'usá mak atu reforsa setór justisa ne'e, liuhusi polítikas konkretas ne'ebé mak parlamentu tenke adota, tuir lei sira ne'ebé sira tenke aprova, i governu atu implementa polítika sira-ne'e. Tanba ita-boot hatene katak grupu ida-ne'e ne'e la'ós grupu ida atu implementa polítika reforma da justisa. Grupu ida-ne'e ne'e ajuda tulun governu ho diagnóstiku ida ho hanoin sira ne'ebé mak ohin hatete tiha ona, i governu iha kontestu ida-ne'e, Ministériu Justisa mak tenke implementa planu ne'e rasik, ho parlamentu rasik mak tenke hahú ona halo nu'usá mak bele hanoin, aprova lei foun, altera lei lubuk ida ne'ebé maka presiza altera.